Hola amigos, bienvenidos a otro video de mi canal. Bueno, estamos acá con una pequeña puesta de multimedia, en la que tenemos proyección, un proyector NEC, sonido desde la computadora, video, imágenes. Tenemos cable HDMI y VGA y se usó el HDMI, está conectado. Lo que quería mostrarles era, está conectado el parlante por la salida de auriculares. Pero hay algo que hay que tener en cuenta: salida de auriculares, la entrada de línea de esta caja. También tiene micrófonos inalámbricos, dos micrófonos inalámbricos. Lo que hay que tener en cuenta es que el sonido hay que configurarlo, hay que ir acá, abrir, botón derecho, dispositivos de reproducción, y fíjense, ahora está altavoces, pero cuando lo conecté estaba por HDMI. Entonces, ¿qué pasa? Si yo desactivo y activo sale el sonido cuando reproduzca, porque se detuvo. Reproducir de nuevo. Tuve que cerrar la pista, volverla a abrir y le damos play. Como pueden ver, está saliendo por un parlante que tiene el proyector por acá, no sé dónde lo tiene. Al costado, atrás, acá lo tiene. Ahí. Como pueden ver, suena, pero suena horrible. Entonces, cuando se conecta al HDMI, se puede enviar el sonido además del video, porque HDMI permite enviar video digital y sonido. Por ejemplo, este proyector tiene parlante, si nos fijamos tiene volumen, acá es que está casi al máximo, lo podemos bajar. Pero si queremos salir a otro dispositivo, como por ejemplo la reproducción de audio como este parlante, tenemos que ir a acá el parlantito, clic derecho, dispositivos de reproducción, tendría que abrirse, ahí se abrió. Tenemos que deshabilitar y habilitar altavoces, activar. No aparece inmediatamente porque no lo toma el cambio en Media Player. Ven que dice que hay que un dispositivo intentó, se desconectó, entonces lo tenemos que cerrar y volver a reproducir. Ahí nos vuelve a aparecer, cerrar, y ahí le podemos dar de nuevo reproducir. Decimos stop, reproducir de nuevo, y es otra cosa, ¿ven? Ven, es otra cosa como suena, ¿no? Bueno, entonces en este video, simple video, vimos cómo por HDMI podemos enviar sonido y video. Y en este caso, configurando la salida de audio de la computadora, elegimos enviar el sonido por el mini plug, por la salida de auriculares o parlantes hacia el parlante, para tener un mejor sonido con esta caja amplificada marca BLG, que tiene entrada de micrófono, entrada de línea para reproducir con pendrive, con SD, tiene radio y tiene entrada para instrumento musical y dos micrófonos inalámbricos. Así que bueno, amigos, gracias por ver este pequeño video de informática, de multimedia. Espero que les haya gustado. Comenten, suscríbanse. Como siempre les digo, nos vemos en el próximo.